Ech begréissen iech da bei Folg Nummer 6 hei vum Splatoon 3 Story Mode. Mir sinn hei nach ëmmer am éischte Sektor hei ënnerwee. Mir hunn d'lescht Kéier e bësse Konscht gemeet. Mir hunn erëm eise Mister Goofy verluer. Hallo, wat hues de erëm do ënnen? Ass da eppes wond? Jo, dir gesitt, dir musst erëm Levele maachen, well mer hunn, jo, mer si scho bei engem Level, dann ass jo gutt. Mir hunn e bësse Schwieregkeete gehat erëm fir Saachen opzedecken. A mir hunn dann hei schonn direkt Haften, Schéissen a Sprangen, Haftsprong an an Zil erreechen. Dat gëtt scho e bësse méi. Ass dat do en Trolllevel, Eric? Ech muss elo deng Konversatioun, also mir, Chat ass och ëmmer mat dobäi, mee ech mengen no wissen dat fannen, mir ginn dann do direkt eran. Kucken eis dann u mat Sprangen an Haft, dat missten dann d'Haftbombe sinn, déi mer elo hei da léieren. An kucken dann fir erëm bësse Punkten ze sammelen. Haftsprongkleckser, dat ass dann hei ass korrekten Omgang mat der Haftsprong Strecke, schwingen, schleidere. Okay, dann kréie mer elo, dat ass eng nei Ult mengen ech. Oder sinn ech grad bësse blöd? Okay, jo, nice. Dat heescht, mir sinn Spider-Man haut. Okay, dat ass interessant. Ähm Kucke mol einfach wéi mir ausgesinn. Oh dat do ass richteg cool gemeet, damn it. Dee Bléck, also do wësst der dann wéi den de Part haut heescht. Mir sinn net Spider-Man, mir si Froggy Jump hunn ech bëssen d'Gefill. Op jidder Fall ass dat do eng cool Idee fir dat do mol hunn ech ëmmer wat zu hannert eis ass, fir dat do mol ze üben ne. Also dat ass cool gemaach. Ech fannen éischter Froggy Jump méisseg ass dat do opgebaut ass. Et ass schonn en eng vun den Ultien, ech nennen mol einfach Ultie vun de Specials. Kënne mer do einfach hin? Oh, dat war elo. Kënne mer hien an ugräifen? Ja, ech bal erofgefall, also dat geet dann alles okay. Ähm, ja, dir musst wëssen, ech spillen Splatoon, ja, mee ech hunn nach guer net aner Waffe bis elo gespillt. Dofir ass dat hei grad fir iech dat do langweileg sinn, a fir mech ass dat awer grad richteg faszinant, fir de Spider-Move do ze léieren. Sou, deen hu mer krut. Okay. Op jiddwerfalls, dat, also dat ass wierklech, ech hu jo d'Spill oft kritiséiert, mee déi hei nei Fäegkeet, dat ass zwar menger Meenung no e bësse erëm heiansdo och extrem onfair, wann ech sou e bësse kucke wann e, wann ech an, an den, de Matcher sou gekuckt hunn, wann d'Géigner se asetzen, do kucken ech just op Lëtzebuergesch gesot ëmmer domm no, mee einfach déi Idee och, einfach och vum Design hier. Wéi mir do ronderëm lafen elo am Spider-Man Move, dass bass och bësse Froggy Jump, bleiwen ech nach dobäi. Da kucke mol ob dat do elo klappt. Ja, den R misst ee vläit drécken, ne? Jo. Hu mer alles matgeholl wat mer konnten. Op jiddwerfalls ass dat do awer cool gemeet. Sou kënne mer hin. Hoppla, also dat ass schonn de Risk do erofzefalen. Dat muss ech, muss ech der ganzer Saach loossen. Dat ass schonn eng geféierlech Geschicht. Do kann een off-Map Easter Eggs fannen. Dat ass mir och bewosst, datt ee sou kann Maps nei definéieren och. Okay, do muss mer eng zréckhuelen. Ech wëll se awer och all futti man. Sou, lo mer se futti krut. Also et ass schonn mer bewosst, dat do d'Map nei Weeër definéiert. Sou, kucke mer dat do. Distanzméisseg hu mer schonn awer, oh dat do war elo geféierlech, mee et ass och schonn hefteg wéi, ah do war e Loftballon, dee mer grad de Kickers op Lëtzebuergesch gesot gerett hunn, well dat do wär soss eng schéi Geschicht gewiescht. Ass natierlech och hei erëm, wat ech wierklech mierken, dass keen Spawnpunkt soss ze gesinn. Also ah dach, do hu mer en Checkpoint. Merci Spill, on point. Ähm, das wäert eng laang Geschicht ginn. Dat heescht elo hei, sou kënne mer dann eis do erop spillen. Kënne mer sou och. Kënne mer esou déi Dénger hei eropginn. Also ech fannen et scho cool gemaach. Kucke mol, ob mer deen do hikréien. Ah, leider net, da musse mer eng Kéier do eropginn. Kann ech esou och. Aber do kann ech sou d'Säit wiesselen. Dat ass schonn hefteg. Also Dir mierkt, ech üben dat elo mol haut eng éischte Kéier, well ech déi éischt Kéier domadder a Kontakt kommen. Do mam beschten erëm zréckzekommen. Am Ranked Waff benotzt. Ah, okay. Lo wis Merci fir den Hiweis. Mir si grad iech si. Ech muss weess du wieso ech man ech hu bëssen däi Bingo grad am Kapp vun vu lo viru puer Deeg. Ech muss dat do awer maache fir eropzekommen. Do hues du jo och dann däerfe keng Waff benotzen. So, a wéi maache mer dat do lo? Sou, okay, ech weess net ob der. Okay, si soen och dat ech net beim Zirkus war, well ech mengen dat do soll ee vläit net sou maachen. Dat huet op jiddwerfalls, sorry do fir den Henker, krank ausgesinn. Sou, a lo sinn ech bëssen iwwerfuerdert, well dat si vill Sailen. Also kucke mer mol hei eng Kéier eropzekommen. Do si mer scho bëssen am Tarzan-Move hei ënnerwee. Also dat erënnert mech elo schonn un Tarzan-Filmer. Dat hei ass Tarzan ouni, ouni Dschungel. Dat, mir si grad an engem, wéi soll ech erklären, engem Opnamstudio. A mir si verzweifelt hei um Wee. Da wäre mer scho bal erofgetrollt. Wéi geet dat do da lo? Kann ech sou? Dat kann ech jo guer net. Do muss ech elo wierklech all permanent. Wat kann ech sou? Dat geet, jo. Kann ech mech do dann esou eroffale loosse vläit? Mä do muss ech just nach richteg op, well ech wëll déi do elo kréien, frot mech net wisou. So, do stierwe mer net. Wow. Also, do kënne mer zielen, wat wëllt. Dat do war... Ähm, déi Rettung war schon ziemlech... Wéi soen se hautzedaags, déi Jonk, dat war voll krass. So, ech hale mech zwar elo erëm laang op, mee dat do gefält mer grad, dat hin an hier gesprangs, dat sou illimitéiert sou déi Ulti ze hunn, ähm, mécht mer grad Spaass. Voilà, elo hu mer se alleguer krut, Fëscheeër. Ech kucken eng Kéier erop, voilà, dat war eist Zil. Ass schonn eng cool Challenge do, de richtege Punkt ze fannen. An dann virun ze maachen am Spaass. Et ass schonn, also ech muss wierklech luewen, wann se sou villes vläit falsch gemaach, mee esou eng nei Special Moves ze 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 erfannen, dat hu se scho gutt gemaach. Wann ech och dat hei grad cool fannen. Natierlech ass dat do wahrscheinlech en So, vläit hei am Erof fir d'Këschte futti ze man. Bësse méi op Distanz, ne? Geet dat do? Haaptsaach mir wëllen déi Këscht do futti. An all Këscht futti, déi mer wëllen, net wëlle maachen, mee déi do kréie mer dann. Ja, et kéint een och seng seng Waff benotzen, wéi s de gesot hues. Ok, merci Eric fir, fir den Hiweis. Si grad um Iwwerleeën, wou muss ech iwwerhaapt hin, well dat sou Zimlechen Chaos ass, mee ech mengen mir missten um richtege Wee sinn, wann ech dat do esou kucken, ne? Ass dat do e leschten Checkpoint? Ok, do kréie mer nach d'Géigner, mee ech kucken eng Kéier esou hei erof. Dat war alles, do hunn ech elo näischt verpasst oder esou. Dat war schonn e coolt Labyrinth. Also nach Sniper, ach du Heilige. Dat gëtt elo nach e bësse Spaass. Ech kann awer meng, meng Attacken hei benotzen, also meng Waff kéint ech benotzen. Lo musse mer ebe kucken. Hei muss man so äh, ja, vielleicht och so gräifen. Mee fir do hin an hier ze sprangen ass schon eng kleng Challenge gewiescht. Mee dat war e coole Level, muss ech loossen. Ass hei eng Kar iwwerhaapt? Nee, do ass keng. An sou kréie mer da lo, wa mer lo hei den... Voilà, dann hu mer d'Missioun direkt carrément ofgeschloss. Also schonn eng cool ähm, Méiglechkeet, eng cool Aart a Weis, déi nei Ulti, Spezialmove, wéi der och ëmmer wëllt nennen, ähm, de Leit bäizebréngen. Mir huet de Level gefall. Deelweis war ech vläit bëssen ze hektesch grad, wierklech vill Gespamms vun enger Säit, mee fir esou den den neie Move engem ze weisen, déi nei Ulti ass gutt gemaach. Hu mer elo hei eppes erëm fonnt, Sammy, oder wisou kucks de, also Mister Goof, wisou kucks de erëm déi Map alt un? Gutt, voilà, mir kënnen awer da elo e bësse fräischalten, ier mer den nächste Level maachen. Voilà, hei eng Kéier erop. Dat heescht, hei schalte mer dann och mol do erëm eppes fräi. Mir kréie sou eng Këscht Spinddeko dann och erëm, déi mer roueg mathuele kënnen. En Upgrade-Punkt wëlle mer hei alles sou opdecken am Spill. Muss nach ëmmer kucken, alles do, also mierkt een, do war mer och net net präzis wéi dat ausgesäit. Do muss een da wierklech hei on point alles hin an hier lafen, oder wéi ass dat do? Oder ass dat do awer normal, datt dat sou eckeg ass? Mee soit, mir ginn dann emol hei erëm erop. Ähm, muss just elo erëm oppassen. Huet deen do 500, okay, ech kann deen hei dann elo maachen. Äh, mir ginn do eis dann nach den, de Goodie sichen. Deen do die ganze Zeit geblénkt huet. A kréien dann, äh, jo, eng gutt 100 Fëscheeër zeréck. Dat heescht, ech mengen, et war 100. En neie QR-Code ass raus. Jo, merci Eric, an dann kucken ech dee lo hei eng Kéier eran ze ze editéieren an ech kucken och deen alen ze fannen, wann deen iwwerhaapt nach geet, dee vum Ufank. Ech mengen deen hat ech effektiv vergiess am ganze Splatoon-Hype. Ähm, op jiddwerfalls, mir hunn elo vill hei fräigeschalt. Do kréie mer eng CD, eng Goldplack. Ok, sprëtz d'Oueren, also dir hutt se, dir héiert se vläit elo, ech hunn se elo net héieren, well ech ouni Toun spillen, fir äh, fir dat dir besser Qualitéit hutt. Ech kucken ëmmer am Nachhinein eng Kéier mat Musek un. Déi ech och hei erëm Fësch Air Collected, déi kann een ni genuch kréien. Hei gesi mer et jo nach, dat mer dran eppes ze maachen hunn. Mir gi soss mol zréck a maachen dann dee Level. Mir si scho bei 12 Minutten. Also eng Kéier Merci Eric fir den Hiweis. Voilà, mir maachen da mol och deen do Level. Als Ofschloss haut, Octopods en masse. Zil erreechen, also Octopods si warscheinlech Géigner erëm. An da maache mer dee Level haut nach als Ofschloss vum sechste Part. An duerno geet natierlech fir déi, déi am Stream hei mat live dobäi sinn, nach monter virun. Heescht hei hu mer dann mat Géigner ze dinn. Do kréie mer Heldenausrüstung, den Prabbeli kënne mer an d'Dienst, ma mir bleiwen eis trei, mir huelen do d'Heldenausrüstung a ginn dem ganze Spaass dann eng Chance. Dat ass for free, dat ass ëmmer gutt ze gesinn. Sou, da kucke mer mol Doktor Potz. Dat waren déi Bommen deemools, oder wat ass dat do? Ja, kuck, dat waren d'Bommen deemools. Voilà. Den Salmini has gone, oder was? Ah, Salmini is back. Dat heescht, hei hu mer elo eng Kéier esou eng... Sou, Salmini, also Mister Goofy ass back. Also mir scho bëssen hin an hier ze kommen. Also gesehen, dann d'Octopods, déi hire Comeback ginn. Ähm, Kennt ee schonn, wann een Splatoon 2 gespillt huet. Splatoon 1 mengen ech gouf et déi net, Eric, wann ausser korrigéier mech, mee ech mengen ass Splatoon 1 hunn ech se wierklech grad net an Erënnerung. Déi si eréischt Splatoon 2 mengen ech erausbruecht ginn. Da Splatoon 2 konnten se fléien mengen ech, dat war déi Geschicht. An do ass eben den Trick ass, du du fierfs an an da komme se guer net dohin an explodéiere se scho virun der. Dat ass den Trick bei der Geschicht. Dat heescht, hei fiere mer elo schéi brav an. Dir gesitt et, si musse sech hei extrem dru ginn. Woubäi déi do si méi sportlech. Ech hunn awer ëmmer gemengt, da géife se net esou gutt eens ginn. Soit, hunn ech dat anescht an Erënnerung, hu se awer vläicht och en Update do gemeet. Ah, schon bësse geféierlech, well do gesäit der, wat een da mam Mister Goofy erëm kann ustellen. Sou, Checkpoint dann hei. Dat heescht, do hu mer mol eng e Schlëssel. Da muss mer kucken, eis hier eropzekommen, ne? Muss mer wahrscheinlech alles hei ronderëm. Okay, do ass bëssen Action dann. Si ginn net eens. Voilà, mir do gesinn dann einfach vun hei uewen dem ganze Spaass nokucken an dann hunn de Problem geléist. Also dat ass e klenge Level. Ähm, so war eppes fonnt. Ah, nee, du, du hues grad just Party Move. Also du kanns se sou och schonn zréckblocken an d'Geschicht an näischt. Dat ass nach en harmlose Level. Menger Meenung no kommen déi aner eng Kéier méi méi schwiereg zréck. Sou, wa mer elo eng kleng Meierchen, e bëssen Puffer hunn. Do, voilà, dat ass eben de Grond gewiescht. Wann där 6 Stéck matenee kommen, ass dat e bësse riskant. Sou, mussen hei am Krees lafen an dann mam groussen Octopod. Uiuiui, du bass awer nei, mengen ech. Huh. Do hu mer dann eng nei Bekanntschaft gemaach. Also dee war schon geféierlech. A wann, wann ech einfach so mal Gedank, Gedanke maachen ëm d'Entwécklung vum Story-Modus, kann ech mir virstellen, datt mer se e bëssen an den nächste Wochen a Méint méi schwéier nach wäerten erënneren an dat se eis dann héchstwahrscheinlech den een oder aner Doud wäerten awer kaschten. Sou, hei ass nach eng Kéier en Checkpoint an dann do uewe misst awer gläich d'Zil schonn sinn. Dat heescht, hei ass elo nach eng Kéier do eropschmäissen ugesot. Da muss ee vläicht och dat hikréien. Dat heescht, do muss mer elo mol einfach oflenken, géif ech soen. Da kann ech se esou vun hei aus uschéissen, ne? Dee fält erof, ass awer och dout, mengen ech. Voilà. Voilà. Do ass einfach just Gedold hunn an ofwaarden. Méi ass dat elo net gewiescht. Awer keng all ze schlecht Passage dat do. Do ware mer herno, ware mer virdrun nach ronderëm gelaf. Okay. Ähm, hei. Ja, déi kënnen méi clever sech uleeën. Do war elo schonn nach e bëssen ze greedy. Hätt ech einfach kënnen dropstellen, wann dat iwwerhaapt nach gaange wier. Oder hues eppes mat Attention gesot? Guck mol eng Kéier. Oh, hei ass bëssen Action. Ah, ich muss. So. So, du musst einfach ofschéissen. Lues a lues. An oppassen, dass se net ze vill gesprong kommen. Also das schon bësse so Deckungsmodus hei elo gesot. Also das hei ass schon eng Erausforderung. Ech menge wa mer elo esou kucken, do kéint de Endo kommen, dat wäert scho bal de Schluss sinn. Kréien vläit eng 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 grouss Iwwerraschung, soen ech emol. Voilà, do hu mer nach eng Kéier den Wat geschitt, wann ech den drop schéissen? Da kann ech vun hannen. Boah, du, du brauchst awer vill Faarf. Also, mein lieber Jolly, wann du do eng Kéier keng Faarf hues, ähm, war elo de Stream eng Kéier ausgaang? Hat, hat, oh, en Disconnect, okay, hoffentlich dat d'Opnahme nach geklappt huet. Ähm, jiddwerfalls. Äh, ech gesi grad, de Chat gëtt och net méi aktualiséiert. Da muss mer do eng Kéier kucken, wéi d'Opnam déi waren. Awer dat war e Level, wou mer dann äh, Dr. Potts eng Kéier konnte kenneléieren. Ähm, gudden Intro-Level. Ja, wieso? Äh, ech man no der Opnam ech weess net wieso dat do erëm geschitt ass. Mee de Steam ass grad ofgekrazt. Da géif ech soen, ähm, mir hu mer dee Level hei ofgeschloss an dann maan ech, fixen ech dat, dat den Chat emol op mei ugewise gëtt. Dat elo just neergeschriwwen mat mat Aktiounen. Ähm, kuck mer eng Kéier elo wou mer hei dru sinn. Dir gesitt mech scho e bëssen hei opge op d'Faarwe souzesoen opgedeckt. Mussen nächst Kéier nach e bëssen hei mol och viru kucken dat Ganzt. An mir hunn awer esou Upgrades kann man nach kucken, mir hunn awer nach vill ze maachen. Also mir hu vläicht elo een Drëttel vum éischte Sektor gemaach. An et gesäit een eben, do feelt och nach 4, 5, Nummer 7. Op jiddefalls, dat war et da fir dës Episod. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an da kucke mer nächst Kéier eis hei un, wat esou am éischte Sektor nach ze fanne gëtt. Bis nächste Méinden. Ciao, ciao.